Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ in Khuddakanikāye Chattukkanipātapāliyaṃ Puññābhitandaṃvagge āgataṃ paṭhamasaṃvātasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā aṭṭhāsa madhuraṃ antarāsa viriñcaṃ aṭṭhānamaggappaṭipanno hoti sabbehulāpi kho gahapati ca gahapatāniyo ca antarāsa madhuraṃ antarāsa viriñcaṃ aṭṭhānamaggappaṭipannā honti. Atha kho bhagavā maggā ukkamaṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle nisīdi. Aṭṭhaṃsu kho gahapati ca gahapatāniyo ca bhagavantaṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle nisinnaṃ disvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinne kho te gahapati ca gahapatāniyo ca bhagavā etadavoca: Cattāro me gahapatayo saṃvatā, katame cattāro? Svo svāya saddhiṃ saṃvattati, svo deviyā saddhiṃ saṃvattati, devo svāya saddhiṃ saṃvattati, devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādānā kāmesu micchācārī musāvādā surāmerayamajjapamādaṭṭhānī dussīlo pāpadhammo missāmalapariyuttena cetasā agāraṃ assa vassati. Eko sakā paribhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpetta hoti. Pāṇātipātāni adinnādānī kāmesu micchācāriṇī musāvādiní surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī dussīlā pāpadhammā missāmalapariyuttena cetasā agāraṃ assa vassati. Eko sikkhā paribhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo svo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādānī kāmesu micchācārī musāvādā surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī dussīlo pāpadhammo missāmalapariyuttena cetasā agāraṃ assa vassati. Eko sakā paribhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāgottā hoti. Pāṇātipātā pativiratā adinnādānā pativiratā kāmesu micchācārā pativiratā musāvādā pativiratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativiratā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamissarena cetasā agāraṃ missa vassati. Aneko sikkhā paribhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo svo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo devo svāya saddhiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā pativirato adinnādānā pativirato kāmesu micchācārā pativirato musāvādā parivarato. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā parivarato. Sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamācarena cetasā agāraṃ esa vadati. Aññato kho sakkaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyā khuddā hoti. Pāṇātipātīnī adinnādāyinī kāmesumicchācārinī musāvādinī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī dussīlā pāpadhammā missaramalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ esa vadati. Aghosikkaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo devo savāya saddhiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo devo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā parivarato, adinnādānā parivarato, kāmesumicchācārā parivarato, musāvādā parivarato, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā parivarato, sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamācarena cetasā agāraṃ esa vadati. Aññato kho sakkaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyā passa hoti. Pāṇātipātā pativiratā, adinnādānā pativiratā, kāmesumicchācārā pativiratā, musāvādā pativiratā, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativiratā, sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamācarena cetasā agāraṃ esa vadati. Aññato kho sikkaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Ime kho gahapatayo cattāro saṃvattanti. Ubho ca honti dussīlā katariyā paribhāsakā, te honti jānipatayo saṃvattamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo katariyo paribhāsako, pariyā sīlavatī hoti vareṇṇū vītamācārā. Sāpi devī saṃvattati savena paṭinā saha. Sāmiko sīlavā hoti vareṇṇū vītamācāro, pariyā hoti dussīlā katariyā paribhāsikā. Sāpi savā saṃvattati devena paṭinā saha. Ubho sattā vareṇṇū ca saññatā dhammajīvino, te honti jānipatayo aññamaññaṃ piyaṃ vata. Aṭṭhāsambasurā honti phāsukam upajāyati, amittā domanā honti ubhinnaṃ samasīlinaṃ. Idha dhammaṃ sarittvāna samasīlabbatā ubho, nandino veda lokasmiṃ modanti kāmakāminoti. Tatiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.